Le tato au fai pese fai o ne afiafi, pati mai, mo le Autalavou le whakasa, mai le fio anga o Sauano I Fagaloa, a fio mai lomo le tau whafi e fianga, ia mo le ne afiafi. O le au fai pese nei sua le sa, maua le whai longa, o le tonginga o pito silio na matango fie, I le vaiason te nei, I le elimination round, ne ala ua tau sisira mai, ai. Tamai tai mali I mai le vai Fagaloa. Ia se toa mai se pati. O lo taita ia le ne au fai pese, le sunga ia tia vatia Cornelio, ia mai lanta I le masina na tapena I lanta o pese. E se fo linga le toninga le au fai pese le matango fie pati mai le maro le atunu. La e le mai o le atunu. Ia o tapena le malava mo le wha moe I le ne pia pima o le toi au fai pese tau wā le nei. Ia toi e le wanu o tato au fai pese. Ua whiwhiria mo sa ringa champini. No sa ni sengo wha sino. Ia, pe whona tui nātu tātou whaipesi. Nasa ina mai el tatua, le nai wa maua le saolo tua.
nia male pale mene lo atunu ia fa pele pele Samoa ia e fa taua ora fa mai le tua Samoa ia lo sao le na male lima se fulu tau sana Afai ua sala se ganana Alo fala foi fonaba Atu ama ole fua le tua whaalauna maiana Soi fua mai a manui alo tata wasa mai longa ina Samoa se sila sila Le manuia wai au talima Nasa ina mai e a tatua Le nevo mua le saula toa Le male nia male pale mene Lo atunu ia wha pele pele Samoa ia e wha taua Kolo wha mai le tua Se sila sila Le manuia wai au talima Nasa ina mai e a tatua Le nevo maua le saola toa Le male nia male pale mene Le watunu ia maa pele pele Samoa ia e wha taua Ora wha mai le tua Ya se te mai se pat tele le o pesen nei kale Autalavou e whakasama i Sauano Fagaloa o toi o pesen lea sa ilinga champini o nei po